nĩkwatya ndee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyavingũa ĩseso ya kũsanza indo kana e-voucher vaccination program. Ĩseso ĩla yĩ kĩeleelonĩ kya kũolela aĩmi ngalama sya kũitĩthya indo. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti aineena ĩtina wa kũvingũa ĩseso yĩĩ kĩsionĩ kya Kĩteng'ei kũya Kathianĩ, eweta kana ĩno nĩ nzĩa ya kwongela ũsyaĩthya wa indo na kwambatya lato kwa kĩla mũĩmi ma indo ala makwataa kaũntĩnĩ ĩno. Kũvikĩa vu, indo mbee wa 28,000 niminĩte ũsanzwa, kĩla nĩ kĩlungu kya 14 ĩũlũ wa 100 katĩ wa indo ila ivanĩĩe ũsanzwa. Walany'o ũla silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ĩkwatĩanĩte na National Agriculture Value Chain Development Project. This initiative is a significant milestone in strengthening livestock health, improving productivity, and enhancing the incomes and livelihoods of our livestock farmers. The program is subsidized with the county government paying 110 shillings and the farmer paying 50 shillings per animal, totaling to 160. The targeted animal to be vaccinated against foot and mouth, mũthingithu, is 203,517. This program is driven by community institutions through the FPOs, and the recruited 55 data assistants and 78 animal health assistants, HASs, who are our young professionals locally recruited, thus creating job opportunities for them. Through the e-voucher subsidy, eligible farmers through the registration in KIMIS will access quality and timely vaccination services in transparent, efficient, and accountable manner, thereby reducing livestock disease and preventable of losses. Minista mũveanĩ wa malelũ, ũkui na itheka serikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Nathalie Nganga, nĩwatũla mũtĩ President William Ruto kwa kũtia isio mbingĩ Ũkambanĩ ite na malelũ, na mũno malelũ manene ala maĩle ũkwatany'a isio syĩ kĩvathũkany'o. Aimwenda President Ruto ambe ũthĩnĩkĩa mathĩna ma Akenya na kwĩanĩsya mawatho make vandũ va kũsembany'a na mawatho ma myaka 30 yũkĩte. Ĩngĩ Nganga nĩwakũlya Akamba onthe maĩkĩĩthye nĩmosa ivandĩ na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura na kũũngama ĩtina wa mũtongoi wa Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩ kana kũkomboa nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte wa mwaka wa 2027. Na kuna kitu nimeona serikali ya leo imeanza. Kuna kitu rais ametuambia, anataka tufanye mazungumzo. Unajua, anataka tufanye mazungumzo kuhusu Vision 2030, na kuna vision ingine imebakisha miaka 4, ingine ya 2030, anataka tuongee kuhusu 2060. Na hii ya 2030 bado iko miaka 4 imebakia, haijaisha. Na ukiangalia, kuna swala muhimu zaidi yenye imebakia ya mwaka ujao, ya 2027. Sababu huwezi panga mipango ya 2060 kama hii mipango ya 2030 imekulemea. Ule rais ako madarakani saa hii amekuwa deputy president for the last 10 years. Wakati failure ya implementation ya Vision 2030 ya projects zenye zinakuja kama Ukambani huku, kama Thwake Dam kule, kama barabara zetu za Mombasa Road na zinginezo, hazijaweza kufanyika katika eneo yetu na maeneo mengine nchini yetu ya Kenya, na hajaweza kutekeleza Vision 2030 as part of the presidency. Je, sisi tutakaa tuongee kuhusu Vision 2060 namna gani? Labda tuombe namna hii, tumalize hii ya uchaguzi kwanza, utuambie mambo ya bottom up economic transformation agenda, ile economic charters, na tukimaliza hiyo, sasa uchaguzi wa wananchi waamue, utaendelea na kazi ama ni Kalonzo Musyoka anaingia. Nyinyi mnasema nani ndiye anaingia? Nyinyi mnasema ni nani anaingia? Asante. Asante na Mungu awabariki. Nthĩnĩ wa region ya Ũkamba na Kenya yonthe, Vai gavana ũkwete Kalonzo wa Musyoka na vinya ta gavana Wavinya wa Ndeti. Inyw'ĩ mũmanyĩte ũu? Inyw'ĩ mwenda Kalonzo atw'ĩke mũsumbĩ? Nĩmwenda Kalonzo atw'ĩke mũsumbĩ? Na nĩmwenda vaa nthĩ vethĩwe na kĩthokoo? Mũndũ ũla wa make sure maũndũ ma vaa ma kyama nĩmakwate nĩ gavana wĩva? Nĩ gavana Wavinya, na andũ asu matũmĩtwe nĩ syama ingĩ moka ũmwanangĩa ĩsyĩtwa nĩ kenda kyama kya Wiper kĩikethwe na vinya Ũkamba. Mbaitũ ma Kaewa, inyw'ĩ mũthyĩtĩkĩla ngewa ĩsu? Na ĩndĩ tĩasya ĩ, Kalonzo wa Musyoka ĩ mwĩsĩ nũkũtw'ĩka mũsumbĩ? Alo? Ma Kaewa ĩ mũmanyie Kalonzo nũkũtw'ĩka mũsumbĩ? Na ĩ mwĩyũmbanĩtye ũmwĩkalĩlya kĩvĩla? Ala measya Kalonzo Musyoka nĩone wala wanasema akomboe Kenya, Kalonzo Musyoka akomboe Kenya. Nĩ kenda Kalonzo akomboe Kenya, ndio akomboe Kenya, nĩ lasima Mũkamba w'onthe wĩ thaũ na ũkũveva aende ose kula, ose kĩvandĩ, ose kula, na sua ũkũna kula aithi kwĩka ata? Aithi kwĩka ata? Mũnisipaa wa Wote kaũntĩnĩ ya Makueni nũtwaĩĩsye ũneenany'a wa kwosany'a mawoni kuma kũla kwĩ ene nthĩ kũkonĩa mĩlati ĩla mekwenda kũthũkũmwa nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni wĩ mwamba na mũnisipaa ũsu nĩ kana kũtethya ene nthĩ ala me nthĩnĩ wa mũnisipaa ũsu wa Wote. Mũũngamĩi wa mũnisipaa ũũ, Mũandũ Evelyn Mũtoa, easya kana ĩmwe ya mĩlati ĩla mekwĩthĩwa maithũkũma nĩ vamwe na kũseũvya malelũ mũsyĩnĩ wa Wote, kwĩkĩa mataa ma mulika mwizi, katĩ wa maũndũ angĩ. Jacob Kyalo nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Evelyn Mũtoa, ũla nĩ mũũngamĩi wa mũnisipaa wa Wote vaa kaũntĩnĩ ya Makueni na vilingi wa maũvoo, nĩwaweta kana mĩlati ĩla ĩkwĩthĩa ĩithũkũmwa nĩ vamwe na kũthesya soko wa Wote, kwĩkĩwa mataa ma mulika mwizi, kũseũvw'a kwa malelũ, o ũndũ ũmwe na kwĩkĩwa kamera sya kĩmbithĩ sya CCTV, ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana wĩana wa mũnisipaa wa Wote nĩwethĩawa wĩ mwaĩlu. Na Twĩkĩte mataa 10 tũkwĩka isio kĩvathũkanganyo sya municipality. Nĩtũkwĩka o road grading kana road upgrading kĩla soko, mũno mũno wa Wote, o ĩngĩ kũla isio ila syatiiwe Kathonzweni na Mũkũyũnĩ. Nĩtũkũa skip bins nũndũ wa ũtheu, wa kwaĩlya ũtheu wa masoko maitũ, na o tũendee na o kũtuta soko ũndũ twĩkaa kĩla mwaka. Akilili Market nĩtwĩkĩte mbesa nĩ kana twĩke planning ya soko ũsu, na still nĩtũendee na kwĩka maintenance na repair ya mataa ala metha mavoete kana kũndũ kũla kũtaa sitekwakana nesa, wĩsaĩthya nĩtwaisisya nĩtwa maintain ũndũ twĩkaa. Aũme ma bodaboda nĩmeetya bodaboda sheds, na tũyaĩle ĩngĩ o masoko maitũ katika kũ maintain o ũtheu na kũkwatya kana kwakany'a masoko maitũ. O ĩngĩ angĩ nĩmeetya syoo nĩ kana soko ila ite na syoo wĩsethĩa nĩsyenzwa syoo, na atandĩthya maitũ nĩmetha na vandũ vaseo va ũthũkũmi. Twĩkĩte mbesa nũndũ wa kwĩka repair na maintenance ya kabro ila syeekĩtwe tene na ikomboka. Kwoou kyu nĩkĩ mũvangonĩ na nĩtũkwĩka. Wĩsaĩthĩa streets syonthe na nĩtwa identify na engineers maitũ. Streets syonthe ila syũkĩlĩte cabros nĩtũ repair nĩ kana wĩsethĩa andũ maitũ maitembela vu nĩ vaseo. Kĩla kĩngĩ twĩ na mbesa tũkwatĩte sya Kenya Urban Support Program kana sya World Bank, na nĩtũkwatie close to 20 million, ila nasyo nĩtũkwĩka extension ya cabro. Last financial year nĩtwakwatie mbesa sya county na tweka cabro twavikya Cooperative Bank Junction, na yu ii sya World Bank ti extend kuma vau twavikisye twete Kasarani Junction, twĩkĩte cabro na drainages both sides, na twĩongela street lights, na twĩkĩa kĩndũ kĩtawa CCTV nĩ kana ĩsethĩa nĩtwa improve security ya soko witũ wa Wote. Ke MCA wa wodi ya Wote Nzio Felix Mateso aineena nĩwavikĩa kwenda moalyũku methĩwe mayĩkwa kũĩkĩĩthya kana mũnisipaa wa Wote nĩwethĩwa ũikwata ilovia mbeanu nthĩnĩ wa ũai wa ilovia ila syĩthaa sinenganwe kuma kwĩ silikalĩ ya katĩ, vala ĩngĩ vavikĩa kwenda vavikĩe kũseũvw'a mũnisipaa wa Kibwezi Makĩndũ, o ũndũ ũmwe na Kambu na Mũtitũ wa Ndei, kũĩkĩĩthya kana masoko ala me nthĩnĩ wa mataoni asu nĩmethĩawa maitetheka na mĩradi ya kĩvathũkany'o na ĩla ĩnenganwe nĩ mũnisipaa. Road pia nĩtũnaendeeie tũineena namo, nĩtwenda ũ create another municipality ĩkwĩtwa Makĩndũ Kibwezi Municipality, nĩ kana wĩse ĩthĩa at least nĩtwenda tũikwata benefits ila syũkaa na municipality katika ward ĩno yitũ, nũndũ me na capacity ka ũseũvya those municipalities. Kwoou kĩu nĩkyo twenda twĩĩka, na tamina kĩu nĩtwĩntha twĩĩka budget, ĩ budget mbene, na ĩtũ make sure kana kĩla kyaneenwa vava nĩkyo kyaatĩĩwa in the budget making ya municipality. Mavaa kaũndĩnĩ ya Makueni, ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Jacob Kyalo. Mũmbunge wa Masinga, Joshua Mbithi Mwalyo, nĩwakathĩĩa vanene kũkwatĩkana kwa sub-county nzaũ ya Ndithinĩ, ĩla ũkweta ta yĩna ũunĩko mũnene kwĩ ene nthĩ na kũseũvya mawĩa kwĩ ene nthĩ. Aiweta mbĩkĩa yu, alimũ 27 kuma sub-county-nĩ ĩsu nĩmaminĩte kũandĩkwa. Aineenea kũya Kĩatinĩnĩ Ndithinĩ Masinga, Mwalyo ĩngĩ nĩwaweta sub-county ĩno nĩendee na kũthengeesya maũthũkũmi ma vata kwĩ mwene nthĩ. Yu alimũ moseawa vaa, ĩla menathelile manosiwe vaa, alimũ 27 mooswe Ndithinĩ yonthe ma JSS mathela. Mooswa onthe mathela, matambĩĩwa Masingelenĩ. Syo ti nĩ kũ create employment, ti kũandĩka syana sitũ nĩ kenda wĩse ĩthĩa kũu Masinga ya Ndithinĩ, nao yĩna syana sya alimũ na andĩke. Nĩw'o kana ti w'o? Kwoou, kĩw'ũ kĩu kĩnengetwe, kĩetetwe nĩ nthĩ yĩtawa Belgium. Nĩmwaelewa? Na nĩkĩendeee kwĩkwa mapping. Asu nĩ maũseo kana ti maũseo? Ũsu nĩ mũsumbĩ wendete Ndithinĩ na ndendete Ndithinĩ. Mũsumbĩ wendete Masinga na ndendete Masinga. Maũvoo asu nĩmo matũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Nexus of Caregivers na asyai ma syana ila syĩ mamutha me mwanya vaa Kenya memũthokya kyathĩnĩ kya kũvingũa walan'yo wa kũete vamwe asyai na syana ila syĩthĩawa na mamutha me mwanya na kũtetea aki sya syana ithi. Kyathĩ kĩĩ kĩkambĩĩa na ndambũka kana walk kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ nginya sukulunĩ wa imwana wa Machakos, ũla wĩsĩkĩe ta Machakos Boys. Nĩ matukũ 15 mwei wa 8 mwaka ũũ, na mũeni wa ndaĩa kyathĩnĩ kĩĩ akethĩa e Her Excellency Governor Wavinya Ndeti. Kwa maũvoo mbeange, kũna simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0722816873, kana 0716556582. Together for inclusion, together for change. Inyw'onthe mwĩathokye. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Nĩwĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna ma mwĩĩ, kwalw'a nĩ malenũ, mathĩna ma mũongo, mathĩna ma mbio, mũtambũko kana arthritis kũũnyeteea, kwambatwa nĩ nthakame, mathĩna ma sukalĩ, low libido, kũkosa mwana, mathĩna ma urinary tract infection ala metawa UTI, vandũ watiniwe valasya, mathĩna ma ĩvu kana ulcers, metho maku matonaa nthĩ nesa kana mekwalya, mwĩĩ waku waũtindisye sivitalĩ ĩvinda yĩmwe kũthi yĩla yĩngĩ, yu Yu tea matũ nũndũ thĩna waku nĩwathela. Thĩna waku wĩthela vaa kwa Doctor Ndumba wa Ndumba, nũndũ Doctor Ndumba wa Ndumba nĩwe mũkũlĩ wa mathĩna na mĩw'ĩle ya mwĩĩ. Doctor Ndumba wa Ndumba aitaa na ndawa sya mĩtĩ ta moringa, yaani ndawa ite na mathĩna angĩ kana side effects. Kwatĩanĩa na Doctor Ndumba wa Ndumba vaa Mũtongoi FM kĩla Wakana kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, aũtetheesye kũlũnga ũima waku wa mwĩĩ. Neena na Doctor Ndumba wa Ndumba kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0731449955, kana 0714003588, kana ũmũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa WhatsApp kwĩsĩla 0714857774. No ũke kĩlinikinĩ kitũ kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Masaku kũthengeanĩa na sukulu wa Machakos Girls. Enda kwĩthĩwa na ũima mũseo wa mwĩĩ, manthana na Doctor Ndumba wa Ndumba oyu na nũũvoa. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanyĩthya tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũika nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ silikalĩ ya nthĩ ya Kenya kwĩkĩĩthya nĩyavatha ilovia kwa mũika ngalĩkonĩ syĩ kĩvathũkany'o na mũno mũno maũndũnĩ ma nĩma, nĩ kana makwate ũtonyi wa kwĩka syĩndũ sya kũmatetheesya kwĩyandĩka mo ene na kũseũvya ilovia kumana na viasala syĩ kĩvathũkany'o sya ũĩmi. O ĩngĩ nĩmaweta kana ĩla silikalĩ yavatha ilovia isu nĩyaĩlĩte kwĩkĩĩthya nĩsyavikĩa mũika ũndũ vaĩlĩte, nũndũ amũika aingĩ maemetwe nĩ kwambĩĩsya viasala sya kwĩtethya mo ene kumana na kwaĩwa nĩ ilovia sya kwambĩĩsya viasala isu. Maineena na andĩki ma maũvoo vaa mũsyĩnĩ wa Masaku, amũika kuma kauntinĩ syĩ kĩvathũkany'o na ala methĩĩtwe maitwaĩsya maũndũ ma ũĩmi mateũtũmĩa ndawa kana chemicals, nĩmaweta kana ũĩmi nĩ kĩndũ kĩmwe kĩtonya kũkĩlya ũkwati wa mũika na kwĩyandĩka mo ene. Na tuko hapa tukiweza kuhimiza vijana wenzetu kwamba waweze kuungana nasi haswa kupitia mambo ya kilimo kwa njia isiyo ya kutumia kemikali. Unajua, unapata mavijana tuko na the skills, tuko na ile nia ya kutaka kuparticipate fully. Vijana saa hii hawaamini kuwa kilimo hai inaweza wasaidia katika biashara, but county government zikiingilia, zikuwe na hiyo policy, so vijana wote wanaweza kuwa waone ni kitu ambayo italeta faida. O kavindanĩ kau, wĩto nĩwaumw'a kũla kwĩ amũika mekatate kwĩkala mana, ĩndĩ nĩmaĩlĩte kũtũmĩa ũtũĩka ũla me naw'o kwĩtethya mo ene na kwambĩĩsya viasala nini sya kũseũvya ilovia. When you grab a skill, it is the one that is going to help you swim the ocean of life. Because if you don't have a skill, there's nobody who can employ you. You are unemployable. And then you find yourself, you are going into crime. Eh? And then again, according to today's theme on the International Youth Day, is G5, right? So lazima when you get the skills, ujitume. Sahii hatuombi watu pesa. Sisi hatukimbilii watu wa kampeni watupee pesa. Tunapata pesa zetu kutoka kwa ukulima wetu. Na kumanwa na amũika aingĩ vaa nthĩ ya Kenya kwĩthĩwa mate na mawĩa, amũika nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ silikalĩ ya nthĩ ya Kenya kũvatha ilovia kũla kwĩ amũika sya kũmatetheesya kwĩka maũndũ ma ũĩmi nĩ kana kũolanga namba nene ya amũika ĩla ĩte na mawĩa. So ningependa kusihi serikali ya kwamba iweze kuhakikisha ya kwamba imetenga pesa asilimia fulani iweze kusaidia vijana katika mambo ya ukulima, na wanapotenga wahakikishe ya kwamba hiyo pesa imefika pale pale chini, sababu utapata watu wengi ambao wanadaiwa katika ofisi za mavijana, wengi wao they are not youth themselves. So unapata ya kwamba ile pesa ambayo ingefika pale mashinani, mwishowe inaenda inafikia kwa wale wachache. O ĩngĩ nĩmaweta kana silikalĩ ĩvinda yĩla yanengane ilovia isu nĩyaĩlĩte kũatĩĩa na kũĩkĩĩthya nĩsyavikĩa amũika kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, o vamwe na kũĩkĩĩthya nĩyamatw'ĩka amũika kwĩsĩla maũvundĩsyo makonetye ũĩmi ta nzĩa ĩmwe ya kũmathangaasya. But ikika in terms of resources, unapata kama mavijana, in as much as serikali inasema ya kwamba imetenga pesa fulani iweze kufikia mavijana waingie katika kilimo, but ukikuja katika ground unapata it's not happening. We are here to acknowledge that youth should be involved in the agroecology and youth should be capacity built, and we are calling upon the government and various stakeholders to do various capacity building for youths. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masaku nĩ Karo wa Mũnyoki. Mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Kakawa wodinĩ ya Makima kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere ya Ĩtheo kaũntinĩ ya Embu nũendee na kũĩa andũ ma ngoo ya ũlau kũlikĩlĩĩla na kũmatetheesya kũmovosya ũsũe woo, na ũla ethĩĩtwe ekalĩte mũsyĩ kwa ĩvinda ta myei ĩtatũ kumana na kũũmĩa kũũ kwake. Mwaitũ easya kana akwatie maũmĩsye ma kũũ na vala wendete masivitalĩ me kĩvathũkany'o aimantha ũvosyo, ĩndĩ ndaaĩsa ũkwata. Mwaitũ ũyu enda kana aumya kĩĩo kũla kwĩ atongoi vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau kũmũtetheesya kũkwata kĩsululu kana wheelchair. Na yu mwaitũ witũ waũmĩie kũũ, na twĩvoya ũtethyo kũla kwĩ MCA, kwĩ ngavana, kana o mũndũ wa wendi mũseo avikĩe kũmũtethya, nĩ kana akavikĩe kũthi, akavikĩe ũtethya wĩa wa moko make. Twĩkĩte masivitalĩ maingĩ, twambĩĩe Kĩnjave, twoka Embu, twathi Matuu, twaithĩka, na twathi Kĩnjave. Nĩ vano, naũmĩie kũkũ, na ikwaemie, ndwaĩtwe sivitalĩ kũkaema. Na nenũka vaa, nĩthaa vaa, nendaa kĩvĩla sitũ. Anye nĩtawa naũmĩie kũkũ. Na kũendaa, nendaa na sitũ. Na nenda mũmanzĩe vandũ mũndwae sivitalĩ. Ũla ũkwona atonya ũndiitya, angiitye. Nũndũ inekalie nzĩ nĩ na myaka mbingĩ. Anambĩĩie sivitalĩ Embu. Ĩndĩ ti Embu nambĩĩie Kyeni ĩvinda ya mũkomo. Nauma mũkomo wathela nooka Embu. Nakiitĩwa vo kwaema. Nooka vaa natwawa Thĩka. Nakiitwa kwaema. Natwawa Kĩnzave. Ĩvo naendie kwĩkĩĩwa syũma nĩ nasyo. Na nalea ũthi kwaema. Vu nĩenda mũmanzĩe vandũ mũndwaa ngakiitwa. Ndi mũkũũ mũno ũndũ ndathũkũma. Ndithũkũmaa kĩndũ o na kĩmwe. Nengawe lĩu ũnewe ta kana. Silikalĩ nĩyakũlw'a kũkalaata kwa kũminũkĩlw'a kũseũvw'a kwa mĩao ĩla ĩkũũngamya ũthooa wa syĩndũ sya silikalĩ kwa nzĩa ya mĩtandao, kĩndũ kĩla kĩũtetheesya ũthũkũmi wa silikalĩ nĩwaĩla. Mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa Public Investments and Assets Management, Cyril Odede, aineena ũmbanonĩ wa anene ma ũthooĩ nũwetie kana mĩao ĩno nĩkũtuma athũkũmi mĩsinginĩ maitwaĩsya ũthũkũmi mũseo, kũola kwa ilovia sya mwene nthĩ, kwĩthĩwa na ũmĩlu ũthooinĩ wa syĩndũ sya silikalĩ, na athũkũmi mayĩthĩwa na mĩtuo mĩseo me wĩanĩ. They agree that successful digital procurement requires an equally robust legal foundation. And the State Department supports the finalization and gazettement of electronic government procurement regulation to provide certainty, consistency, and confidence in implementation of the EGP system. Equally important is ensuring that the regulations strengthen professional accountability, ethical conduct, transparency, audit trails, and compliance across all procuring entities. I have also noted the Institute proposal to integrate KISIM registration and licensing requirement into electronic government procurement system. This proposal speaks directly to professional accountability and deserves careful consideration among all relevant institutions to ensure that the system is managed by duly qualified and licensed professionals. Therefore, over the next few days, this forum provides us with a unique opportunity to interrogate emerging trends, exchange practical experiences, strengthen partnerships, and develop actionable solutions that will further gravitate towards bolstering the professional supply chain in our country, and most fundamentally is to shape the future of procurement in Kenya and across our region. Our aspiration is clear, that every discussion held during this forum will produce practical solutions that improve public service, strengthen fiscal discipline, and restore public confidence in procurement systems. Above all, we want this forum to inspire every procurement and supply chain professional to become not merely custodians of public resources, but architects of national transformation. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla kwĩlola maũvoo maitũ. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 7. Nĩ kũendeea ũsyaĩĩsya mwaĩlu wa ilungu ila syatialya vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtawa Betty wa Mwania, tinda nesa.